Esta Silverado 2022 con el infame motor 2.7 4 cilindros tiene una falla bien interesante. Tenemos un misfire en el cilindro número 2, ya se le cambiaron bujías, la bobina número 2 y el problema sigue ahí. No se siente como un misfire total, como cuando una bobina se quema por completo o que el cilindro no trabaja al 100%, sino que se siente más bien como cuando el capuchón de una bobina está brincando chispa o el capuchón de un cable de bujía está brincando chispa, como que por pequeños lapsos de tiempo el motor trabaja, pero luego viene otra vez ahí el brinquito. Sabemos que no es un problema de encendido por todo lo que ya se le cambió, así que decidimos hacerle una prueba de compresión, pero con osciloscopio y transductor en el cilindro número 2 para poder ver de cerca exactamente qué está pasando dentro de ese cilindro. Esta es la señal que obtuvimos del cilindro número 2 y aquí se puede ver la diferencia si lo comparamos con un cilindro que no está fallando. Como pueden ver, tenemos eventos, tenemos episodios en donde la compresión es menor. Esto es lo que está ocasionando este misfire. Buscando un poco de información sobre esta falla en la información técnica de Chevrolet, encontramos un boletín que se alinea perfectamente con los síntomas de esta camioneta. Y este boletín habla de daño en los balancines y posible daño también del árbol de levas de escape. Con este boletín y con la señal que extrajimos del cilindro número 2, tenemos suficiente evidencia como para hablar con el cliente y pedirle autorización para desarmar este motor. Una vez desarmado, esto es con lo que nos encontramos, tal y como decía el boletín técnico. Ya habíamos hablado con el cliente comentándole la importancia de cambiar todos los 16 balancines, aunque solamente uno fuera el que estuviera dañado. También le advertimos sobre la posibilidad de tener que reemplazar por lo menos un árbol de levas. Afortunadamente, el árbol de levas, los dos árboles de levas salieron en perfecto estado, sin ningún daño, sin ningún tipo de desgaste. Entonces solamente reemplazamos los 16 balancines de este motor. Aquí tenemos ya el motor andando, estamos probando que no tengamos fugas, que el sistema de enfriamiento trabaje bien, el aire acondicionado. Y como pueden ver, no tenemos ningún misfire en ninguno de los cilindros. ¿Qué opinas sobre el control de calidad de Chevrolet? Porque en el boletín no se menciona nada que sea lo que está causando que esos balancines se desgasten prematuramente. Esta camioneta también ha sido de mi cliente desde nuevecita, desde agencia, y tiene un historial de mantenimiento en tiempo y forma. Parece que solamente estamos frente a una mala calidad de materiales de fabricación. Déjame tu opinión en los comentarios.